kassabrúsa kallinn, þetta kaffibrúsa gamli kallinn, hann hringdi og í allt þetta fólk á samt Gunnar Björn og staðarhaldara og þetta er veisla, vinir, fjölskylda, fólki sem þú elskar og elskar sig miklu meira við brunnar. Það er sama hversu mikið túrind og geðingur og einskruði. Amma mús. Það er ekki margir sem við vita það sko en við steina böðum Gísla í þriggja vegna heimsók til LA einu sinni. Það var í þrjú ár. Ég gekk öfnum þínum og ykkar í ömmustan. Jó, rétt. Þannig að við erum full eða og sóluðum okkur. En hérna Gísli satt allt út í garði sko á nærbúksunum einum farta með glerugun og fartöluna svona og vann. Og um daginn þegar Gísli kom í heimsókn til okkar og þá þekktu börnir ekki hann. Það þetta farur öll í nefna reglur. Þá þekkti hann. Ekki gerir minn til hann ekki með afmælið, þetta eru vinirinn og venskuðinn með rænast. Ekki sögum, ég ætla að rétta hann vænti fólk, ekkert að segja þeir ekki. Nei, ég bara talandum túrrett og glennur. Það var hérna afþreyingu í steinu þegar við sátum skrifborð út í garði í útlandfels í San Fernando-dalnum. Þá hérna þegar steina til þess að drepa tíman á settist og stundum við framar okkur með töluna og hlustaðu okkur vinna saman í þögn. Sem var svona. Það var svona, þannig var til platan í Tourette og Moll sem er enn til í stóru umlegi og komast fleiri aðeins vint. Ég þakka fyrir mig, ég bara árum leys. Ég bara takk, wow. Þá er tilgáðum ná. Það var það heitir og húsinu. Menn sé að ljóskum þær að þetta eru gamlir hérna línur og nokkrar. Nei, þetta eru barnaböndið þeirra. Þetta var svo gaman.